Мичурин ӕмӕ Дур-Дуры ӕмгъуыдӕй раздӕр ацыдысты хъӕуыхицауы ӕвзӕрстытӕ. Центрон ӕвзарӕн къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Мичурины фӕуӕлахиз Калоты Эллӕ. Сӕ хъӕлӕсыл радтой цӕрджыты 57 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвдӕсӕм хай проценты. Дур-Дуры хъӕуы хицау та сси парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвар Козасты Николай. Схъӕлӕсыл кодтой цӕрджыты 62% ӕмӕ ӕвдӕсӕм хай. Ӕдӕппӕтӕй ӕвзӕрстытӕм ӕрбацыд цӕрджыты 52 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 90 хай проценты.